Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I sí, pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Reforma, un mihó Kòrsou ta posibel. Pero manera nos a bin ta indiká kaba ku un par di tempu, no bou di e sirkunstanshanan di awe. Pero e ta posibel. I nos por hasiel e posibel. Nos tur por hasiel e posibel. I ta p'esei reforma ta di nos tur i pa nos tur. Un felis anochi, danki pa permití nos drenta den boso kas, outo òf den bo seno di trabou kaminda bo ta sintonisá riba e frekuensha 99.7 FM i tambe esnan ku ta sigui nos atrabes di nos kanal di MFK ku obviamente via di e strukturanan di ret sosial awe por sigui nos atrabes di nos kanal di MFK live. Bo ta bai na e adres ustream dot tv slash channel slash Schotte Gerrit. Mi ta ripití, bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schotte Gerrit. Òf bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Schotte Gerrit, bo ta haña nan e logo bèrdè live TV, bo ta klik riba dje i bo ta haña nos Completamente digital, no solamente via di audio pero tambe a traves di imagennan for di den studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel. Òf bo ta bai na facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou. Tambe a traves di esaki bo ta yega na nos kanal di MFK. E celular pa manda WhatsApp, sinku diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho. Mi ta ripití, WhatsApp, 518, 24 58. Nos BB Pen di MFK e ta aktivo, 265 FB 17 B. Nos BB Pen di MFK, 265 FB 17 B. Nos adres elektróniko, info@mfk.an, i nos kuenta di Twitter, esnan ku tin nos ta sigui nos via di Twitter, tur lokual ku nos ta post, video, komunikadonan, dokumentonan, potrètnan, videonan, bo ta haña nan outomátikamente di tweet. Si bo ta follow nos, outomátikamente bo ta haña un tweet i bo ta haña informashonnan aki atrabes di nos nètwèrk. Nos Twitter account, Appelstart Gerrit Schotte, pegá na otro. Twitter, nos Appelstart, nos Twitter account, Appelstart Gerrit Schotte. Nos Instagram tambe, Appelstart Gerrit Schotte. I manera ta gustumber kaba nos programa mañan den oranan di merdia kompletamente digital di upload pa asina si bo no a skuch'el awe live mañan bo por play'e anytime ku bo ke paso nos tine digitalmente di upload pa den oranan di merdia mañan atrabes di nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube dot com. Bo ta search Gerrit Schotte, bo ta klik riba nos kanal ku e nòmber Gerrit Schotte i bo ta haña tur nos programanan digital kompletamente di upload. Bo por play'e anytime, ripiti'e òf skuch'e pa promé bia. I asina ki nos a kumpli ora ku e puntonan di kontakto apart di nos frekuensha atrabes di FM 99.7 FM, Radio Mas. I nos tin ku anunsiá ku den e próksimo dianan lo tin sierto ahuste di programanan mirando e agenda ku Radio Mas tambe ta kumpli kuné pa ku e eventonan ku ta drei rondó di Karnaval i nos lo informá bo en todo kaso na tempu atrabes di nos kuentanan di Facebook i tambe nos Twitter account na momento ku definitivamente e fechanan ta kambia nos programa tradishonalmente di djamars. Nuebe or di anochi, esun di djaweps ocho or di anochi i esun di djasabra ocho or di anochi tin un kambio den programashon. Awe un programa tambe speshalmente prepará pa boso e siman aki e konferensha di IPKO, e ta e Interparlamentaire Koninkrijks Overleg ku ta tumando lugá na Kòrsou, IPKO 2014 ta kaminda ku delegashonnan di Aruba, Sint Maarten, Hulanda i Kòrsou ta topa otro den Parlamento i den e kaso aki sigur nos miembro di Parlamento pa MFK, señor Amerigo Todey ku ta miembro di e komishon pa ku e komishon ku ta atendé ku IPKO ta hasiendo akto di presensha di parti di nos i komo nos haña nos briefing di tur lokual a akontesé awe tabata tin un kos masha masha pekuliar i mi ta kere ta bon pa nos duna su atenshon na dje. Awe riba agenda tabata tin e palabra integriteit, integridat. Ta wòrdu butá riba agenda, anto kier a diskutí over di integridat. Aparentemente awe delegashon, en todo kaso di Kòrsou, señor Americo Todey, pero tambe señor Charles Cooper, a trese un ponensia dilanti. E ta lo siguiente, Na Kòrsou, 2012 òktober, tin dos kos pekuliar ku a sosodé, Diálogo Nashonal, Diálogo Nashonal, anto nan a pasa un lei nobo, adaptá, ku ta e úniko kos ku eigenlik bo por bisa Gabinete Betrian a logra hasi, tabata e Landsverordening Integriteit Ministers. Anto awe, señor Charles Cooper a lanta, anto señor Charles Cooper a indiká, Shownan, bo sa, na Kòrsou nos a introdusí un lei nobo na òktober 2012. Landsverordening Integriteitsminister, adaptá, nos ta yam'el den kaya e lei di screening. E lei ku nan a traha spesífikamente i a wòrdu atendé den e periodo di dos luna i mei ku Gabinete Betrian a sinta. Oke. Señor Charles Cooper a indiká e no ta eens ku e lei, pero ke hubo ya ku e tema awe den IPKO, den e Interparlamentair Koninkrijksoverleg, Pakiko Hulanda no ta introdusí e lei aki? Pakiko, papiando di integridat, pakiko sobra partnernan den Reino ku ta e sinta awe nos dilanti no ta introdusí e lei aki di integriteitsministers? Pasobra por ta ta bon pa pueblo komprondé ku ta trata òf semper ta trata pa trata di ku leinan ta similar den Reino. Kon ta asina ku tin un lei diferente na Kòrsou, un lei diferente na Aruba, un lei diferente na Sint Maarten, un lei diferente na Hulanda? Ta trata di buta e leinan ku tin un similaridat òf nan ta identikamente mesun kos. No den tur aspekto, pero den sierto aspektonan. Awor mirando ku e tópiko awe ta integridat, señor Charles Cooper, Amerigo Today tambe, di MFK, a lòs un bon ponensia. I mi a komprendé ku e tabata ta e punto di salida di henter e delegashon di Kòrsou tambe. Ke hubo di e lei di integridat ku a wòrdu adoptá na Kòrsou? Wèl, shonnan Ta straño ku por ta zona, pero ta bèrdat, delegashon di Hulanda bula un pipa djaki te Tokio. Sí. Nan a bula un pipa djaki te Tokio. Shownan nan di, bo sa kiko? Laga kada pais, elk land, mes disidí kua lei nan ke pasa, kua lei nan no ke adoptá. Nos ta den proseso di inventarisá nos leinan, anto Bo sa, nos tin ku kaba ku nos inventarisashon promé ke esei. Shonnan, Bula un pipa djaki ta Tokio. Shona nan no ke papia di adoptá e mesun lei ku tin aki na Kòrsou. Ayanan nan tin un beleid, nan ke keda ku e beleid. Na Aruba aparentemente tambe tin un beleid, nan lo ke keda ku e beleid. Sint Maarten tambe. Pero remarkabel tabata ta ku e delegashon di Hulanda, por sierto, esunnan hopi interesá di papia over di integridat, a laba nan man. A laba nan man. Ha, Elgin? Shon, nan no ke papia di e lei. Bosan keda ku bosan lei. Kada pais disidí pa nan mes kua lei nan ke adoptá. Ku por otro palabra, bo sa kiko? No, nos no. Nos ta wak kiko nos ta hasi ku e lei. E lei nos no ta introdusié. Wèl, het kan verkeer, shonnan. Hendenan ku ke papia di tur tipo di integridat, no sa. Elgin, bo ta kere nos arma un team di RST di Yu Kòrsou pa nos ban kontrolá e hulandesnan? Si por. Ambo. Kidó nos haña laptopnan kargá ku potrèt di muchanan chikitu? Ha? Pornografia, tur tipo di kos. Pasobra ta kosnan ku ta sosodé. Pasobra wak, nan nos, nan nos, nan nos ta eerlijk. Nan bou di nan, nan ta regla e kosnan na nan manera. Nan ta tapele, tòg? Ha, Elgin? Pero nos manda un team di Yu Kòrsou, bo ta kere nos ta haña kos ku nunka nos no tende ku ta sosodé? Klaro tòg. Asina ta sosodiendo na Kòrsou. Aseptá e realidat ta ku na Kòrsou esei ta sosodiendo. Ta sosodiendo ku den nos pais otro hendenan a bin ta dikta regla, anto bo sa nos tur dia komo Yu Kòrsounan ta wòrdu pintá pretu. Dor di hende ku ta bini, no tur hende, pero sierto hendenan ku ta bini ku sierto mentalidat i boluntat pa hasi sierto kosnan na sierto manera. Anto e kosnan aki realmente tin ku kaba. Nan tin ku stòp. Se e pais ta di nos i den nos demokrasia nos ta permití tur lokual ku lo abo komo pueblo Abo ke skohe, abo ke indentifiká den bo hendenan ku abo finalmente riba un dia kaminda e akto demokratiko ta sosodé, ta skohe, ta sosodé. No tin mag di tin forsanan skondí ku ta atkerí poder òf a atkerí poder i awe ta hasi i deshasí den nos pais. Enton sí, nan ta skuchando, nan ta wakiendo. Atrabes di Ustream nos no tin nada di skonde, nat net nada. Nada nada di skonde. Anto e realidat ta ku bo tin ku puntra bo mes ku si nos ta den kontrol di nos pais of si nos tin un par di mucha mandá ku ta sigui òrdu di otro anto na final di dia ta un burla na abo komo pueblo kada be bes bèk di nobo ora nos ke Bisa bo ku abo bos di pueblo ta bos di Dios. Siendo ku bo bos komo pueblo no no tin poder. Bo no tin poder. Bo no ta disidí nada den bo propio pais. Bo ta skohe, pero despues ta hasi i deshasí ku bo voto manera haña ta bon. Anto a bini aserka ku tin hendenan ke disidí tras di kòrtina, pafó di e proseso elektoral, proseso demokratiko, nan ke disidí kon e pùzel ta wòrdu armá. Un sistema, un bia mas, ku no ta funshoná. Un sistema di koalishon ku no ta funshoná. Shownan, e problema di lechi Para ketu un ratu. Kòrsou tin sinku luna kaba for di aña eskolar 2013, 2014, sinku luna ku no ta entregando lechi na skol. Diskushon di ku a para e proyekto, no a para e proyekto. Awe e bèrdat ta ku ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber, disèmber Aña eskolar 2013, 2014 no a entrega lechi. That's it. Kartanan ku ta indiká ku ke stòp partimentu di lechi na skol. Lechi ku por sierto pa hopi aña kaba e kriterionan pa bo por ta esun ku ta entregá e lechi. Bo mester ta entregá un lechi ku no ta mas bieu ku tres dia. Bo mester entregá e lechi promé ku nuebe or di meinta na kuarenta skol simultáneamente. E mester wòrdu entregá friu. Anto e mester tin komponentenan di nutrishon spesífiko ku a wòrdu stipulá dor di gobièrnu. Anto, e realidat ta ku awe, awe, awe den 2014, nos ta diskutí over di un proyekto di lechi ku ta wòrdu entregá na skol, pero ku ta eksistí pa hopi aña kaba. Anto e kier di ke stòp e proyekto, sí òf no? Ta un kapricho di un gobièrnu ku a sinta, pero nan tin e derechi moral di tuma desishon den bo pais? Segun mi no. Nan tin un mayoria di pueblo nan tras? Segun mi no. Ta un gobièrnu ku no ta skohé atrabes di un proseso demokratiko. Bo tin un promé minister ku apenas 854 voto. Ante e análisis ta masha simpel. Bo sa Elgin, pueblo ku bo ta skucha, skucha lo siguiente. Un hòmber ku a kue 854 voto, ante tin dies, diesinku aña den polítika. Su lider polítiko a fayesé na un forma brutal, un forma kobarde, el a wòrdu asesiná. Danki na esaki, abo a surgi komo number dos, komo tussen haakjes, e kabes di e organisashon. Anto bo a atkerí e posishon di promé minister. Pero realmente bo no tin e sosten. Bo no tin e sosten demokratiko pasobra bo voto ta 854 voto. Ke men bo no tin e derecho demokratiko pa goberná. Anto ki bo ta bai hasi? Bo ta bai buska podernan atrabes di gruponan pa sostené bo. Hm? Bo ta bai wak pa bo ta e yòngetje mas zut den e klas? Den tur e gobièrnunan ku tin den Reino, pa Hulanda wak bo ku bon wowo. Anto, e informashonnan ku nos tin, i nos informashonnan ta bini for di fuentenan verídiko, ta ku tur kos ta drei rondó di e reunionnan, reunionnan por sierto ku ta danki na nos, ayanan sèptèmber 2010 a wòrdu reglá ku un bia pa aña tur e kuater promé ministernan mester topa ku otro paso nos ta bai diskutí i Kòrsou a eksigí ku e leinan ku a wòrdu introdusí atrabes di un proseso di un referèndum kaminda 52% di nos pais a bisa sí ku nan ke e Consensus Rijkswetnan ku awe nos ta bibando e realidat di e Consensus Rijkswetnan a drenta na vigor. Pero a kuadra un Koninkrijksconferentie. Anto aparentemente tur kos ta drei den e Koninkrijksconferentie aki. Kaminda nos ta bai weta ken ta baha kabes pa sierto hendenan logra e meta final ku den e Koninkrijksconferentie di mart 2014 ke wòrdu alkansá. Anto tin tur indikashon ku e persona di 854 voto ku awe ta promé minister den Kòrsou ta bai entregá nos pais riba skalchi di plata. Dikon? Paso pa e sigui ta promé minister e mester konsolidá podernan diferente na esun di pueblo pa e ta i keda promé minister. Ora bo bai un elekshon i bo wòrdu skohé dor di un pueblo, bo tin e problema ei. Pasobra bo wòrdu skohé. Akinan nos ta papiando di un promé minister apuntá. Un hende apuntá pa bira promé minister. Bon bira pasobra voto popular a botá bo einan. Ba bira pasobra a apuntá bo. Ya. Happen to be, ya. Nos sistema demokrátiko awe tin e apertura ku ken ku ta por bira prome minister. Nos a wak e sosode no. Nuebe luna nos a kambia tres prome minister. Petrian, 29 sèptèmber 2012, 31 di desèmber 2012, Hodge, 8 di yüni, Asjes. Den ménos ku nuebe luna, tres prome minister. Anto, klaro, nos demokrasia ta funshoná hopi bon. No, shownan, e no ta funshoná bon. E tin deskrepansia, e tin buraku, e tin e tin imperfekshonnan diferente kaminda. Anto, e hende ku ta awe e prome minister, bou di e sirkunstanshanan aki, ta buska sosten pa por sigui goberná atrabes di tene kontentu i asta bende interesnan di e pais aki na baka flaku. Anto bo tin ku komprondé ku tuma un desishon kontra un penshonado dje manera ku el a wòrdu tumá febrüari 2013 no ta keda nan difísil. Pasa un lei di seguro médiko básiko kaminda mi ta kobra bo mas pa duna bo ménos kuido no ta keda nan difísil. Subi OB di 6 pa 9% no ta keda nan difísil. Reperkushon di pèrdida di kuponan di trabou ku a terminá aña 2013 na 2800 pèrdida di kupo di trabou no ta keda nan difísil. Un medida mas ku ta bini pa penshonadonan. Sí, un karta aparentemente ku ta rondoneando tur penshonado den e dianan aki. E karta ku nan ta hañando na kas mandá pa na un dado momento atendé ku e struktura konforme nan pasonan ku nan ta tuma na momento ku nan ta goberná. Anto e pregunta ta kuantu tempu mas bo por soportá un sistema ku no ta funshoná i ta okashoná ku na final di dia bo tin un gobièrnu ku abo no a skohe, pero sí ta tumando desishon pa abo awe, pa abo mañan i pa futuro generashonnan. Pasobra, manera m'a bisa djasabre, e solo echo ku un aña kambia di 2013 bai 2014, esei no ke men ku tur kos malu, negativo ku ta tin den 2013 a disparsé. No! E reperkushon ta sigui den 2014. Anto si nada no kambia, si akshonnan no kambia, si e modalidat no kambia, si e manera no kambia di tuma desishonnan balansá, nada no ta bai kambia ku mi. Manera m'a bisa aña pasá, it will it will get worse before it get better. E ta bai bira pió promé ku e bira mihó. Anto, awe ora bo ta tin ku para ketu un ratu n'e palabra integridat, Hulanda a bulu, no, e lei di integridat ei ku bosan tin, nèchi pa bosan, pero no, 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 nos no kere. Charles Cooper, Amerigo Today, Bon zèt. Anto, nos ta yama Amerigo Today un ratu pa nos skucha e mes. Anto, Elja, laga nos habri mic na momento ku nos tin Amerigo na liña. Today. Amerigo Today, bon nochi. Bon nochi, señor Gerrit Costa, con ta bida? Con ta? Ah, bon. Tur cos ta bon? Si, basta bon. Nos tabata papiando awor ate cu nos pueblo scuchando e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel, relatando un tiki kico ta pasando, kico tabata e agenda di locual ta tumando lugar na Kòrsou den e dianan aki. Ipko anto m'a menciona nan en todo caso e punto cu Charles Cooper y tambe bo persona y m'a comprende e delegacion di Kòrsou den su totalidad y sigur na momento cu señor Cooper. a indiká ku shonnan mi tin un punto, nos tin un lei ku nan, mi no ta, promé lugá, ami, Charles Cooper, Charles Ferdinand Cooper, mi no ta eens ku e lei aki. Ok? Pero, pero, e lei t'ei, mi ke proponé ke hubo ku tur hende den Reino, ya ku nos ta den IPCO, nos tur t'ei, Sint Maarten t'ei, Aruba t'ei, Hulanda t'ei, Kòrsou t'ei, Ke bo Hulanda bosan adoptá den kuadro di e palabra mágiko ku tin ta rondoná nos ya kaba ku par di aña, integridat, i tur hende ke duna kontenido di nan forma mes. I m'a tendé bo wea tambe den bo notisia, e parti di notisia na Tele Curaçao, ku bo a bisa, bo sa kiko, oposishon ta wak ku abo no ta íntegro, anto koalishon ta wak ku nos no ta íntegro. Anto, pa evitá ku tur hende ta duna kontenido na nan palabra íntegro, ke bo bosan tambe adopta e lei di Landsverordening Integriteitsministers. Anto parce cu Hulanda a bolumpí pa djaki te toki. Sí, no Hulanda so, Gerrit. Na mi yama un bonochi na bo radio scuchanan. Anto no Hulanda so, ta tur sobrá a bula pipa pasobra ta Corsou tabata e unico pais cu ta tin e lei. Anto corectamente manera cu a bisa cu Charles Cooper a bisa cu E lei t'ei, e no ta di akuerdo ku e lei. Bo mes a kere ku nos tampoko no tabata di akuerdo ku e lei ei. Pero e lei t'ei, nan a pasa e lei. Anto nos a proponé e ta un paper ku nos a duna di banda di Kòrsou pa wòrdu tratá den den IPCO, den Reino. Anto bisa no e otro paisnan no tin nada. Anto nos ku un kos aki Nos ta bot'é e nannan ban diskutí riba dje, anto kualke kos ku tur e otro paisnan por a tum'é i adapt'é na nan forma i bot'é den nan pais. Pero grata tabata e sorpresa ku tantu Hulanda, Aruba i Sint Maarten a bisa no, e lei ku stan kada pais hasi su lei manera ke laga nos basi inventarisashon, anto kada pais Wak kon nan ta deal ku nan leinan ku nan tin. Dus e nan ba sinti ku, epa, e lei di integridat ta fásil pa abo si mustra dede riba otro kon nan no ta integro, pero ora e yega na bo porta ku abo tin ku mustra bo di bo banda ku abo tambe ta para pa integridat, anto e ora si no ta konta. Dus ta p'esei mi a bisa tambe e nan manera bisa korekto bien ta bisa. Ki ora bo ta íntegro? Ora bo ta komo oposishon, ora bo ta den gobièrnu òf ora bo ta parlamento òf ora bo ta koalishon òf ora bo ta oposishon. So ora bo ta oposishon bo bisa bo no ta íntegro pasobra bo sa bo tin e mayoria. Bo por bai ku nan Staten bo por bisa ki bo ke. Òf ora oposishon bisa ku abo no ta íntegro pasobra abo a hasi un kos ku no ta kuadra ku realidat manera bo a pasa ku bira ku di Fundashon pa Deporte i Responsabilidat Sosial. Ki nos yama íntegro anto? Lokual ku la pasa tambe na Hulanda, e kos ta íntegro, ta p'esei nògmals, Gerrit, ku e oyentenan, ora nos ta papia di integridat, ta fásil pa bo mustra dede riba otro, pero ora e klòp na bo porta, anto e ora e si bo ke aseptá abo ta e hende di mas íntegro ku tin na mundu, pasobra e ta toka abo. Pero ora e no ta toka abo, abo si ta su promé ku ke indiká na e otro ku e mester ta íntegro. Manera semper nos a tende Hulanda bisa ku nan ke ta íntegro, anto nan si por mustra riba otro, anto nan mes no tin un lei asina ei kaminda nan por basa nan mes konforme lei e integridat ku nan ke pasa di henter Reino kuné. E kos ta bira di ke heftig awe te ku Sint Maarten a baha hopi personal riba un dje parlamentarionan ku ta di Hulanda ku Van Raak. E kos ta bira kasi personal. Pasobra nan ta haña bèrdat. Bo ta kla ken abo ta pa bin bisa ami si tal, anto abo si no e no por bisa bo nada. Dus in feite, Ricardo, manera bo ta bisa bo hendenan, integridat ta fásil ora abo ta bin ku un kos. Ku ora foral ku abo ku ta den gobièrnu e ta konta pa bo, paso kiko pa bo ta integridat, paso ta abo ta por par n'e momente kiko ta íntegro pa bo, paso bo ta bisa ku tin un lei, pero bo no ta toets e lei na integridat. Kiko ta integridat pa abo? Yes. Americo, ken a buta e agendapunt aki riba agenda? No ta agendapunt ku tur e kuater paisnan a bai di akuerdo kuné. E agendapunt ta bira un agenda. Ora tur kuater pais bai di akuerdo kuné. Ok, awor great. E lei, e lei, e. Integridat ta papia integridat riba tur e paisnan den den Reino. Ok, awo great. A buta riba agenda e agendapunt integriteit, integridat. Kiko a logra? Bon, e kos a keda te na papiamentu so. Pasobra en feite i Charles Cooper tambe korektamente a bisa ku el a keda un tiki desapuntá pasobra ora el a bisa nan pa kada un hende komentá riba e lei aki ku ta un un brondokumento, un dokumento ku nos tin kaba, ku ta un lei e ta kaba, riba dje nos por sigui papia i komentá. No hende no kier a papia riba e dokumento, no papia ni kier a papia riba e dokumento. Oké, ke men snoepreisje pa e hulandesnan anto den temporada friu na Hulanda pa Kòrsou? Bon, bo por bisa nos tur precio, pasobra ora yega realidad cu nos tin cu buta nos bao nos boca locual cu nos ta papia, anto e ora nos ta sa cu locual cu nan ta indica tur tempo pa tur hende, cu nan ke papia di e cos ey cu nan pa nan mes. Anto realidad ta mustra bo cu no, ora ta yega nos turno si nos no ke papia. Nos ke papia ora ta yega bo turno. Ke men ba bin IPCO, e konferensha interparlamentario entre tur e paisnan ku ta forma e Reino Hulandes, pero ora yega na un tema ku ta riba agenda pasobra tur kuater pais ke papia over di dje, no tin nada konkreto pa No tin follow up nada riba dje. konkreto, anke ku Kòrsou si ta tin un konkreto, bo ta tin un lei. El a bisa, Ok, boso a bisa nan, bai introdusí e mesun lei aki tur kaminda. Korekto, ban papia di dje no, Anto ban no. papia di dje, anto ban sali for di e punto di bista di un lei ku tin na un di e paisnan den Reino. Ok, ken bo ta kere manda Kòrsou pasa e lei aña pasá, no, dos aña pasá, oktober 2012, den e gobièrnu transitorio ku ta tin? Mi tende ki bo di, Gerda, bo ripití, bo sema bai awe. E gobièrnu interino, manera bo sa, Betrian, Sí, korekto. Den dos luna i mei, un di e kosnan ku nan a hasi, òf e úniko kos ku nan a hasi, ta pasa e lei aki. Anto rápido, den ménos Ken, ku un ken, dos siman, mi ta ken, ku ken, bai. ken bo ta kere a duna indikashon pa pasa e lei aki? Klaru ta, mi ta kere ta Hulanda. Anto awor aki ku a yega Anto puntje bei kere. paltje pa pas'el òf papia di introdusí na Hulanda tambe? No, awor aki nan ke papia, nan ke introdusí nada. Oké. Tur hende bai wak nan mes leinan. Shardo, pa Pero e kos e bai pa kada pais wak e. Yes. Como ne? Dus e paso eigenlijk mi ta haña cu nos ora nos ke papia di integridad, nos mester papia den su totalidad den Reino completo. Anto loke cu ta conta pa ami mester por conta pa abo tambe. Yes. No por ta cu bo ta papia di integridad, anto loke cu ta conta pa abo no ta conta pa ami. Yes. Dus asina nan ta mira e cos e ora aki. Ki mas tabata tin awe? Kiko, kiko, cua ta e temanan mas cu a worde papia awe? Bon, nos ta papia di e terugkoppeling eigenlijk, pasobra e komishonnan mester bai sigui traha, nos ta papia di terugkoppeling di kosnan di Reino ku ta e un enseñansa, papia terugkoppeling di energi, energia, anto terugkoppeling tambe di gezondheidszorg. Dus e tenda bon wèk e komishonnan ku la traha, anto nan la bin papia te no kon leu nan yega kiko ta e puntonan ku nan a realisá. Den e temporada su dje IPCO di aña pasá na maart na Hulanda ku te ku awor aki. Ok, pero si di e forma aki nan a handle ku un agenda punt asina importante ku ta integridat, mi ta kere e otro un tema ku bo ta menshonando awor aki, mi ke men no muchu kos a sosodé tampoko. No, pasobra esei ta kon terugkoppeling. Anto e e tema mes tabata esun di integridat tabata ta fifi antie mitar i dos te den kare di sinku or mitar i seis. E tabata ègt un tema basta pisá. Bo ta tin hopi pero hopi diskushon riba dje. Anto ku a kaba na eigenlijk nada konkreto. Eigenlijk el a kaba manera medio aros i poko i nos a yega te nan. Yes. Ke men ku tur hende bai wak mes bek den nan kas, kiko nan ke hasi ku Lacey of no? Anto bo mester e palabra magiko ban inventarisá lokual ku nos ta papia aki, anto ban wak kon nos ta bai sigui anto ku e e tema aki mester bole bai bin den e próksimo IPCO atrobe. Ku ta? Ta tena si e ta bolbe bin bek, pero e ta bin bek pa nos diskutí kiko. Anto ki dia esei ta? Ora nos ta inventorisá kiko. Ki dia e IPCO, e siguiente IPCO ta? Si, korekto. Ki dia? Esei ta awor despues na fin aki, na final. Ora yega na final nan ta e president ku ta e kuater Voorzitternan. Voorzitternan, nan ta bin indiká ta kua pais anto pa ki temporada. Bo ne? Ok. Anto e ora ei I den nan ke bai sigui papia di integridat, pero como den bon no Gerrit di oyentenan, cu si un pais tin un ley caba, anto e tine den su poder cu el a implemente den su pais, den Reino. Tur hende ta. papia di integridat, lei di integridat, e lei t'ei kaba. Ta e lei bo tin ku kohe, anto bisa otro pais ta ban implement'é, anto e ora nos tur ta papia riba mes un nivel òf riba mes un tópiko anto di integridat. Ke manera nos tur ta papia di mes un kos i nos tur ta implement'é mes un kos den e pais. Den e paisnan, korekto. Den e paisnan. Anto p'esei maña e lèt ku no, laga nos ban sigui papia di dje, ke mende e ta bira un papiamentu, anto e ta bira un algu ku bo ta wòrdu ehekutá, sino algu ku ta wòrdu papiá so. Yes, pero eri e punto ta i ta keda ku leuk, tur hende kinanan di bishita, un di e agenda puntonan prinsipal tabata ta integridat, anto na final di dia ora reunion a kaba sinku ora di tardi, Nada konkreto no a wòrdu en todo kaso konkordá entre e kuater paisnan sino simplemente kada un hende bai wak nan mes den nan parlamento kiko nan ke hasi kelei si of ku ta lokual nos ta hasi tur dia kaba. Pero ta lokual lokual nos ta hasi tur dia kaba tòg? Nos kada un den nos pais ta wak pa nos mes pais kua ta e leinan ku tin ku wòrdu adaptá, kua ta e leinan ku tin ku wòrdu amendá, kua ta leinan nobo ku falta i tin ku wòrdu introdusí. Anto nan ta bisa ban inventerisá den kada pais kiko nan tin na leinan ku nos por sigui papia riba dje. Pero e paisnan niun otro tin lei, ta nos so tin e. Amerigo, mañan ta dera bo ruman hòmber, sabi for djakinánan ku nos ta sostené bo i pueblo di Kòrsou den su totalidat komo un figura públiko bo tambe ta sostené bo, bo famia den su totalidat, famia Todey, Amerigo Todey i mañan nos ta huntu ku bo kargando bo doló i lagando bo ruman hòmber Corsini Todey pasa pa e mihó mundu kaminda for djariba e lo sigui vigilá nos, nos akshonnan, abo, bo famia i tur su sernan stimá ku el a bai laga. Sí, Gerrit, masha danki. Bo mes a mi ta apresiá enorme ku MFK a sostené tantu ami i nos famia den den e tristesa ku nos ta tin i pa ku nos ruman hòmber. Mi ta spera ku mañan ora nos kabi hib'é su último lugar di sosiego, e sosegá na pas i e sigui guia nos tòg manera ku bisa dje ariba ei. I nos sigui encaminá e camina tòg cu su sosten, mi ta kere cu su guia cu semper el a apoyá tantu ami henter partido MFK den bringa pa un mihó Kòrsou, pasobra e tambe ta para riba cu reforma henter ora e ta papia dje cos ei cu mi, anto e ta un hende cu ta vigilá mi, wak kico mi papia. Korigí, bisa mi mi ta haña tal, mi ta haña tal. Anto e tambe semper papia ku reforma pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. Un tiki yama ku e no ta bai mira e kos ei pero mi tin fe den su reini e sigui mira i guia nos Sigur, sigur. bai dilanti paso e tambe ta para ku un mihó Kòrsou ta posibel. Di parti di mi famia Gerrit nos ta apresiá bosan sosten Bosan forsa, bosan, bosan, bosan guia, bosan, bosan sosten den su totalidat pa nos por karga ku e pèrdida di nos ser kerí i nos di pa den un famia manera mi bisa trobe na nòmber di mi famia mi kier a gradisí tantu MFK i tambe tur e otro hendenan oyentenan ku la duna nos nan sosten, duna nos E yuda carga cu e perdida di cu nos y ta un cos cu nos cu mi famia den su totalidad ta aprecia masha y nos ta masha agradecido tanto na MFK, nos otro coleganan di Parlamento cu awe tambe a duna un minuut di silencio den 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 IPCO. Nos ta aprecia e cos aki masha masha agradecido y mi ta spera den su reino eynan e tin un lugar sigura. A aya riba nan pa sigui guia nos. I asina ta, asina ta. Gradisiu, gradisiu masha hopi mes Gerrit, gradisi MFK pa bosan sosten, pa bosan aporte den e kaso difisil ku nos ta pasa den aki. Anto sabi ku e famia ta apresia lokual ku bo tuvo i henter MFK i tambe oyentenan ku la sostene nos hasi pa nos den e dianan difisil aki. Ok. Masha masha danki Ken. Amerigo danki pa bo intervencion tambe un rato pa trece un tiki mas claridad pa tur esnan cu ta scuchando. e programa riba lokual a bin ta akontesé i nos ta huntu ku bo mañan den e manera bo a bisa e ultimo momento ku nos ta hiba Corsini na su ultimo lugá di sosiego. Felis anochi, nos ta sigui ku e programa un ratu mas, danki pa bo intervenshon Amerigo. Bon nochi. Pasa un bon nochi na abo i tur bo oyentenan. Danki. I esei tabata ta Amerigo Todey i tambe mañan nos nos lo ta na entiero, ta na el tributo for di honor di merdia ku nos kolega, ku nos amigu, ku presidente di Movemento Futuro Kòrsou, famia Todey den su totalidat, un mama ya kaba drentando su edat di nobenta aña ku ya awor aki un bia mas Mama Todey mester a dera na bida un di su yu hòmbernan, den e kaso di Corsini Todey, i nos ta kompañá nan mañan. I nos sa ku hopi di bosan ku ta skuchando tambe ta kombibí ku Americo Todey i su famia. E pèrdidanan aki, manera nos tur sa, tur dia di nobo si tin un kos ku nos tin garantisá den nos bida ta ku un dia nos ta bai laga e mundu aki. E ta toka nos tur. Un dia, pero na momentonan ku esaki sosodé ku un hende konosí na bo, si e no tin nos pa dun'é e sosten, ta ken e por tin? Ta p'esei, Amerigo, nos t'ei, trabou ta sigui, bo tabata t'ei awe henter dia dunando bo parti den e programa di IPKO, no opstante tur e kosnan ku tin ku wòrdu reglá, pero mañan nos ta huntu ku bo i nos ta kompañá bo. I shownan asina ki bosan por a weta tambe. Ku tur kos ta oportunismo. Kiko ta kumbi ta kumbiní mi papia for di un podio mas haltu? Shornan, tende ki bosan tin ku regla e asuntunan den e isla neibounan. Bosan mester ta íntegro. Anto ora yega e ora di bèrdat, ban papia over di e lei ku tin na Kòrsou, tur hende bula un pipa. No, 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 tur hende bai bèk nan pais bai wak. Kua lei nan ta basa? Anto pakia bin huntu bin papia over di e punto di agenda ya no? Ha? Pakiko? Ha? Pero oportunismo ta ke tira e piedra, ke tira e prome piedra, anto no ke wanta ningun otro piedra ku ta bin den direkshon di bo propio kas. Anto esei ta realidat ku awe un bia mas ta keda demostrá. Ya, leuk toch? Ora aki zware winter na Hulanda, su prijsje pa Kòrsou, nah. Shonnan, mi ke januari, kuminsamentu di januari bo ta riba avion den zomer land Kòrsou, mi ke men ta un kos kompletamente otro, pero logronan, puntonan konkreto ku ta logra den e setup aki, kiko a logra? Kiko a papia? No? Nos no por a tende Americo Today awey. Un di e puntonan mas prinsipal tabata te tema di integridat. Tur hende ta papa di Roma. Por a yega na cuadra leynan pa bay over na scrutiná nan? No, shona, nada. Aangelegenheidswetten cu nos a traha na Corsou pa trata di defini despues di un proceso democratico ken nos ke, ken nos no ke pa bira. Ke men, un pueblo ta bay vota ken e ke, anto despues un par di homber sinta den un par di organo ta bay dicidi, no, sa kico, e gay aki mi gusta, e ta sigui nos. E ta sigui nos liña di pensamentu. No, pueblo ke bo, pero e gai no ta sigui nos liña di pensamentu. Elgin, ketu. Bo no ta bira nada. Pueblo ke bo, pero bo no ta integro. Ami a bisa ku bo no ta integro. So, i nan no sabe. 854 voto. Elgin, bo ta kere bo ta kohe 1000 voto? No? O si bo kohe 1000 voto, bo tin mag di bira prome minister. Nos, nos tin un hòmber ku 854 voto, abo ku 1000 voto, bo por bira to. Klaro to. Pero ta esei ta nos demokrasia ku nos ke pueblo? Ta esei ta e demokrasia ku nos ke pa Kòrsou? Ku esun ku ta skohé dor di bo ta sintá por ta un banda, anto un otro ku E grupitonan si ke pa goberné, paso ta sigui opdracht di nan, anto di e ta bira, anto abo, bo kandidato, no ta bira. Te nanan no sta awe ku nos Kòrsou. Ku bo no ke atmití, fine, pero esei ta realidat ku nos ta bibando awe si, anno 2014. Ku e boluntat di bo no ta wòrdu kumplí den bo pais. E pais ta di bo? Segun mi no. E pais ta wòrdu goberná dor di esun ku abo ta skohe? No. Akinan nos no por papia si mi ta kere. No, no, no. Akinan nos sa. Bo no ta wòrdu goberná dor di esun ku abo ke pa goberná. E sondeo nashonal ku tur elekshon, su resultado awe ta nulo, no ta válido, no tin poder. Mester bin un reforma. Anto un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. E no ta gobernabel. E pais aki no ta gobernabel bou di e sirkunstanshanan aki. E no ta. Anto e realidat ta ku abo komo pueblo su firma ta importante pa e proseso di kambio. Ta un voto di sosten pa e kambio ku tin ku wòrdu kristalisá. Ta un voto di sosten pa tur lokual tin ku wòrdu alkansá. Klaru. Di dia kla. Tur hende ta ketu. Wak. Koalishon, gobièrnu aktual, koalishon. E parlamentarionan den e koalishon aktual, no? Nan habri aña nobo, no? Nan niun no ke pa niun hende papia nan over di e tema di e Fundashon pa Deporte i Responsabilidat Sosial. Nan no ke. No menshon'é. Nan no ke reakshoná riba dje. Movementu Futuro Kòrsou a pidi un reunion públiko riba tur lokual a konte. Mi ta interesá si achteraf minister di Finansas a laga bai hasi onderzoek si òf no. Mi no ta interesá. E ta partísipe den tur lokual tin ku wòrdu onderzocht. Pakie ta duna opdracht? E no mester a hasi lokual el a hasi te pa e ta tin e nesesidat di sinti ku e tin ku laga hasi un onderzoek riba su mes. Ta Staten mester a duna opdracht pa hasi onderzoek. Anto koalishon aktual di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, PNP, i e ladron di asiento di Partido par, No, nan a vota kontra e moshon pa Algemene Rekenkamer hasi onderzoek den tur lokual a sosodé pa ku e fundashon. Magina bo, no? Un fundashon ta lanta diesocho di sèptèmber, diesnuebe di sèptèmber el aña esaki. Shownan, dia e fundashon a lanta ta tin tres miembro den bestuur. Ralph Palm, Vicento di Ministerio Publico y tambe Chos Romero di Banco Central. Tres hende. Uittreksel di november 2013, tres miembronan cu mi a cabi menciona ta sinta den e Fundacion pa Deporte y Responsabilidad Social. Fin di novèmber a keda dos, Ralph Palm, Vicento, di Ministerio Públiko. Chos Romero a entregá retiro. E no ta ei, e no ta aparesé. Ok. Awe, tres di yanüari, 2014. No, tres di yanüari poko di, nos a sakia uiteraard. Awe, awe nos un chak. Awe ta shete di yanüari. Bai buska Fundashon pa Deporte i Responsabilidat Sosial. Te ku tres di yanüari, djabièrnè, tabatin un tal Jong Chun su so sintá den e bestuur. Shonnan, nan a lanta un fundashon, tur tres a baha bai, awor tin un Jong Chun sintá ei den nan. Diesocho di sèptèmber 2013 e fundashon ta lanta, su siguiente dia el a haña un punto dos mion florin. E intenshon ta p'e fundashon aki a haña 3.7 mion florin. E promé mei mion florin nan a gast'ele na hürmentu di un edifisio, salares, kompra di outo, consultantnan ku tin ku wòrdu pagá, kantorartikelennan ku tin ku wòrdu kumprá. Niun proyekto den e mei mion florin pa kombatí nada, pero nada di pobresa. Nada pa deporte, nada pa pobresa, nada pa un situashon sosial ekonómiko ku nos tin kaminda tin un retraso hopi grandi. Nada. Simplemente mei mion florin pa paga salares, kumpra outo, hür un edifisio, paga consultant, kumpra kantoorartikelennan. Sí. Anto, awe, shete di yanüari, integridat? Kiko ta integridat? Nan ta hòrtando bo pueblo. Nan ta hortando abo pueblo den bo cara. Den bo cara. Saca 3.7 miyon florin for di e structura di gobierno, mandele pa un fundacion pa den e fundacion cu un checkbook. Directeur di e fundacion, Malvina Cecilia, firma saca e sena bay pafó. Cumpra auto, huur edificio, cumpra kantoorartikelen, paga consultant. Unda e proyecto di pobresa keda? Anto, tur hende ke laba man awor aki, No, mi mi sa ku ta asina aki na bes. Shonnan, nan promé deklarashon na momento ku a bin huma tabata sali for di e problema di fundashon, tata, No, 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 shonnan, nos tur a firma pa lanta e fundashon aki. 12 di desèmber 2012, na Brionplein nos a firma ku nos ta bai lanta un fundashon. A te pará aki den akuerdo di goberashon? Anto nan a bai na e akuerdo di goberashon, anto para ta pará einan. Shonnan, nan tur tabata konsiente eksaktamente Kiko ladron di asiento di par a exigi den formacion di gobierno cu e mester haña un fundacion pa combati pobresa hinca den Ministerio di Finanzas? En bo tin Reda Social, bo tin Cedreco, pero no ami di lanta FDRS, Fundacion Caminda ami. Si algu pasa den e gobièrnu aki, gobièrnu kai, e fundashon tin 3.7 miyon florin pa sigui kue, sorry, pa sigui usa e sèn pa kombatí pobresa. Anto prohibí pa lubidá. Si bo wak den, si ku mi nos tin e grabashon ei, Sulbaran, nos tin e grabashon ei, Elgin, ku nos por laga hendenan tende. Kiko el a bisa? E di mes el a el a konsientemente el a lanta e fundashon pafó di polítika. Pa si algu pasa e gobièrnu e fundashon por sigui handle kesa. Bai e? Si? Si nos tene nos ta nos ta ripitié pasobra ta prohibí lubidá. Si, segun mi e promé. Tin un ku tin dos, tin un ku tin unu. Anto, segun mi nos tine, nos ta laga bo skuch'é un ratu pasobra shownan ku e sèn di abo, pasobra tabata paga belasting. Taba pag'el. Skuch'é. Ban kuné. Nan tin investigá, mi ta asumí ku ta loke tin den konsiderans. Kiko konsiderans ta bisa? A lanta un votashon dia 18 di sèptèmber. Algemene Kamer ta bisa bo korekto. A risibí supsidio for di 19 di sèptèmber. Ta nan di, E ta bisa bo korekto. A tuma hende den servisio for di dia 1 di sèptèmber. E ta bisa bo inkorekto. So no niun hende den servisio nan. Den servisio ta in dienstverband. El a kabi papia di dienstverband. E mester bon pa nos tene con un fe otro. Pasobra bo duna hende pro en a wak den prome cu tuma hende en dienst ayin cu tin cu pasa. Niun hende no ta den dienst einan. E p'esey ta bon pa bo informa bo mes prome. Hende por tin contract, hende por bo por verrichten van diensten, hende a tin hasta hende vrijwilliger, esey ta oplichter. Ta vrijwilliger ta ta trouwens. Ke men, e di tres aña ta kai. Awor e di kuater, kor bes Ministerio di Finansa, nos sistema fiskal i parti di inspekshon. E besluit nada otro uit. No ta para ku bo besluiten uit. Ta tin training di horeca sector bou di Finansa su tempu. Anto finalmente, anto esaki ta e record. Danki, señor Sulbaran. No, e, e, segun mi e otro. Ban pa e otro. Esaki ta kaminda e ta bisa ku Malvina Cecilia ta ambtenaar. No ta bèrdat, shonnan. Nos tin un karta di 11 di sèptèmber. E fundashon no a lanta ainda, anto Malvina Cecilia tabata firma kartanan di fundashon FDRS komo direktora. Magina bo, statüt di e fundashon ta opgericht, e statutonan ta indiká ku e fundashon a wòrdu lantá dia 18 di sèptèmber. Ya kaba 11 di sèptèmber nan tabata komprometiendo e fundashon ku sierto responsabilidatnan. Ban p'e otro un tape i nan bo ta tende parti di a lanta e fundashon juist pa for di politik. Bai bai pa kucha. Kucha. tin kuné, señor presidente. Ke men ora solisitá si direktor sali, por fabor no solisitá, pasobra nos no mester entra ku mente negativo. Pasobra ta pasechi di muchanan no ta kita. Anto otro kos, juist p'esei, juist p'eso nan ta pensa asina, so asina nan ta pensa, nan lo a lanta un stichting, pa nan tin nan influensia den dje, anto lo a tene den politik, juist ta ku den op afstand leu fo'i politik. Ta p'esei a sea privaatrechtelijk. Pasobra mi ta sa ku si un kos pasa e gobièrnu aki, kiko ta ku pas'é? Hende lo drenta den lo hasi mal uso di esei. Anto juist esei nos no ke. Nos por te, so ta fácil no? Si mi ker hasi mal uso di esei, lo mas un sektor públiko. Anto hinga nos hinga nos nos hendenan di partido den dje, anto nos bai hasi kiko nos ke. Pero mi sa ki ta bin fácil despues. Nos por te pa afstand pa niun hende no drenta den. Ke men, si un kos pasa mes, mas segurá ku juist hendenan ku mente negativo, ku no ta ker pa e muchanan, nan no por yega na esei. Ke men, anto, Shona, e minister bo a skucha? Juist el a sak'el no hasi el un fundashon públiko. Pa esnan ku no ta ker pa e muchanan, no por perhudiká e muchanan. Promé mei miyon florin a bai pa outo, salaris, edifisio. Awor, ku bo ta ta ker pa e muchanan, no? Lo bo manda esei en reda sosial. Elgin, reda sosial mester di un edifisio? Pasobra e tin kaba, to? Nan mester di outo? No, pasobra nan tin kaba. Nan mester di kantor artikelen? No, pasobra nan tin nan struktura kaba. Nan tin nan operashon kaba. Fe ora ba lanta un fundashon nobo, no? Pa bo sak'el e for di e aparato públiko. Ta pa bo djòdjò ke plaka di pueblo. Paso, ok, ba lanta e fundashon pafó di e struktura públiko. Hinka bo sèn den dje, no? Hinka bo sèn den dje. Paki bo ta usa sèn públiko den un fundashon ku bo ta trael e privá? Pakiko? Hinka bo sèn den dje. Anto laga sèn públiko di pueblo para ketu. Lag'é para ketu ketu. No. Ta pa hende no djòdjò ke sèn. Shonnan sòri. Te djòdjòmentu ke sèn ta buta ke la lanta e fundashon pafó di e aparato públiko. Anto ate e reunion públiko ta bini, ante kòki shonnan no ta muri. Te kon aki nan a kere Gerrit Schotte tabata hasi den gobièrnu ku e sèn di pueblo hinka den su fundashonnan? Apsolutamente ku nò. Mi mishi ku niun depchi di pueblo manda niun fundashon pa mi finansiá ni MFK ni ningun fundashon ku Gerrit Schotte ta operá. Ningun! Bo haña un, kon yama e fundashon? Fundashon Bon Bibienda, no? E Landsloterij, e biachi. Shonnan, por sierto, desishon a kai. Niun hende no a gana e Hyundai Elantra nobo ku nos a rifa. Informashon verídiko ta ku nos ta bai rematá e outo. Lòtnan dje outo, e outo ta wòrdu rifá un bia mas. Un hende mester gana e outo. Un hende mester gana e outo. Ok? Ke men, Elgin, bo a kumpra e lòt? Diesinku elo? Bon. Bo ta bin paga sinku elo, bo ta bolbe ta den wega. 27 di mart 2014 bo por gana e auto. Sinku florin, sinku florin so. Bo ta bin bek serka nos, nos ta anuncia, un beki, nos ta prepara tur kos, nos ta anuncia, pero bo ta haña un ñapa awe. Pa bo weta no, MFK no, e por a keda den. Un hende mester gan'ele, ok? Nos ta bai bende tur e lòtnan ku nos no a bende, tur esnan ku a wòrdu bende, bo sa pon un di dos chèns. Bo ta paga sinku florin. Bo number ta bolbe hunga riba e rifa di 27 di mart. Nos ta anuncia un bek ki dia nos ta cuminsa ke benta, pero awe un yapa. Primicia! Ok? Pasobra un hende mester gana e Hyundai Elantra nobo nobo blanco cu nos ta tin den caya 26 di october na momento cu nos ta tin e evento grandi di Reforma. Caminda 6879 yu di Corsou a firma pa un reforma y a sigui firma. Prome cu aña caba e comerciantenan, Randy Neumann, tambe a basha su firma. Bo hake, Elgin? Shownan mester bin un reforma. Dicon? Pasobra e pais aki, n'e momentonan aki ta para ketu ketu. Economia ketu ketu. Costo diro, Elgin? Hopi. Costo diro. Kos no ta bon. Aña kambia, fecha kambia, pero koe no ta kambia e situashon ekonómiko si. Shornan, nos a yega na final un bia mas di nos programa Un Mihó Kòrsou. Ta posibel i e ta posibel, shornan, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Mester bini un reforma. E reunion públiko riba fundashon pa FDRS e ta bin na kaminda. MFK no ta laga e kòki bai. E kòki ta malversashon di plaka di pueblo. 3.7 miyon florin pa manda den un doofpot di un fundashon pa nan djòdja kuné dje abano. Ok. Nos ta anunsiá kambionan ku lo por bai tin den programa djawoki pa mart. So aktividatnan di karnaval ta krusa bai te ku dia sinku di mart. Pero nos lo anunsiá presis e dianan, fechanan, kambio ku tin atrabes di nos frekuensia tan skuchá 99.7 FM. I atrabes di nos social media tambe laga sa presis ki dia nos tin e proximo programanan Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Un bia mas, danki pa permití nos drenta den boso kas. Un felis anochi. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.